4 сентябрьда тиксі республикада хакас тілінің кӱні таныхталды. Пу ӱлӱкӱн ікінҷі ле хати иртче. Че амохтаң кӧрінче, хайди кирек полған мындағ танығлығ кӱн, мындағ хайығ пістің тӧреен тілібіс тилииріне. Пӱӱн пістің хакас аалларының пірсі, Асхыс аймағындағы Индіркі Пазада хакас тілінің кӱні хайди ирткенінеңер чоохтирбыс. Хайди санапчалар лингвисттер, тӧреен тілге ӱгренминчелер, анаң кічігдең ала чоохтасчалар. Сынап хакас тіліне школада ӱгреніп алзаң, анда даа ол тӧреен тіл полбас, ікінҷі тіл. Пазадағы улусха пістің тіл тӧреен тіл полча. Пастағы сӧстер хакас тілінең сыххан, ибде прайзы анаң чоохтасхан. Пу аалдағы олғаннар хакас чонның ӱлӱкӱннерін пілче. Тун пайрам, Чыл пазы, Ӱртӱн тойы школада, аалда иртірілчелер. Че амды оларға андағох улуғ кӱн хозыл парды — хакас тілінің кӱні. Ол кӱн аалдағылар, ол улуғ класстың ӱгренҷілері, клуб, школа тоғынҷылары, олаңай аал чуртағҷылары хакас тілінең диктант пасханнар. Аны хығырған кӧп чыллар Индіркі Пазадағы школада хакас тілін апарчатхан ӱгретчі Варвара Павловна Киргенекова. Пістің Хакасияда, пістің республикабыста прайзы, ниме, мындағ диктант пасчалар. Позыбысты сынап кӧрібістер. Текст алылған Николай Георгиевич Доможаковтың, пістің хакас литературазында иң пастағы писатель тирбіс, хоос узы тирбіс, пастағы роман сығарған кізі. Ол пу сурығларға нандырған соонаң пілістіг ӱгретчі тоғызын пастаан. Хуба чазыны ӧтіре шобат суғ чат партыр. Чалбах тигейнің ӱстӱнең кӧрзең, шобат суғ хара чоғыр хыл арғамҷы тартыл парған чіли кӧрін турған. Улуғ частығлар, олғаннар, прайзы кӱстеніп диктант пасханнар. Хакас тілінең пазарға ойын нимес, уламох хаҷанох школада ла ӱгренген кізілерге, ӱгренҷілерге тізең, хоза хатығ сыныхтағ полған. Сірер хайда ӱгренгензер хакас тілін? Хакасский национальный гимназия. Ам хайди пілдірді? А? Хайди пілдірді? Сит, что-то так. Хай пірее чирде испин салча. Сірер же хайди, хайда ӱгренгензер пос тілін? Мин, ну, гимназияда, анаң ещё Панфиловта ӱгренгем. Сидік ӱстӱнгер бе? Ну, кӧмес всё равно не пілдім. Сидік пілдім. Чыл сай пасса, кӧнік парыбыссар? Ну, нимеце, может, кӧнік чӧрібізербіс. Сірер же хакас тілін хайда ӱгренгензер? Хакас тілін Бельский районда, Киндірліг аалда. Школада ла? Я, школада. Ам хайди? Хайди искем, идӧк пасхам. Чахсы мындағ кӱн сағынып алғаны? Чахсы, чахсы. Піске кирек андағ нимелер. Пос тілінең тілім паспинчабыс, анаң андар кирек андағ нимелер пазарға кирек. Диктант пасхан чаҷыннарны чыыбысхан соонаң кізілер аразында ӱзӱріг ӱр парған. Кем хайди пасхан ол-пу сӧсті, алҷаас иткеннерін сизінгеннері ачырғастарын чазырбинчатханнар. Піс ам пу пічіктерді Асхыстағы библиотеказар ызыбызар, районный. А сірер постарыңар хайда хакас тілін ӱгренгензер? Мин позым сӧбіредең сығара ӱгренгем, паза школада ӱгретчілер. Варвара Павловна минің ӱгретчім полған. Ам пу диктантты хығырған Киргенекова Варвара Павловна. Ол, ну, прай сӧбіредең сыхча. А ам чӧрчезер? Чӧрчем. Хатабох школадағы? Школадағы чіли, пасхан чіли пілдірче. Хакас тілінің кӱніне чарыдылған пайрам Индіркі Пазадағы школада узарадылған. Пеер ідӧк Паза пизіндегі, паза Чоғархы Пазадағы, Паза пилтіріндегі ӱгренҷілер кил парғаннар. Школа устағҷызы Жанна Ильинична Чепчигашева олғаннарға ноға хакас тілінің кӱні 4 сентябрьда таныхталчатханнаңар чарыда чоохтаан. 1924 чылда 4 сентябрьда, ниме, Хакас уездінің революционный комитеті чон ӱгреди пӧлиине ӱнетін, ниме, комиссия тӧстелгеннер. Комиссия тӧстелген о выработке хакасской письменности. И ол комиссия 4 сентябрьда тӧстелген 1924 чылда. И ол комиссия ноябрь айға хакас алфавитінің проектін тимнеп салған. И ол комиссия тоғына, тоғына кил, 1926, 1927 чылларда пастағы хакас учебниктер сыхханнар. 1 июньда 1927 чылда сыххан пастағы, ниме, газета. Так, ну, аның ӱчӱн 4 сентябрьда пістің таныхталча пу ӱлӱкӱн. Пу чыл пістің ікінҷі, ниме, чылы. Таныхталар ол полған на чыл. Аннаңар пӱӱнгі ӱлӱкӱннің празднестволарына алғыстирға сағынчам. Аалларда полған на арға мӧрейні ӱгретчілер, культура тоғынҷылары паза аал чӧбі пірге кӧдірчелер. Алғыстирға сағынчам пӱӱнгі сірерні кӱннең, тадар тілінең, либо День родного языка, я. Пістің тіл пай тіл, морсымнығ чоохтар, я, пар. Аннаңар піс пу тадар тіліне, хакас тіліне чахсы тудыналар, кибірлерді, идӧк кибірлерге тудыналар. Прай ниме чахсы ползын, хазыхтарың прайзының пик ползын и чахсы ӱгреніңер. Тадар тілін мағат піліңер. Хакас тіліне чарылған кӱнні Пазадағылар чапсых оңдайнаң тимнептірлер. Прай тоғыс ибіҷектерде чарыл парған. Иң пастағызын піске кибелісчілер ибінде поларға оң пол парған. Пӱӱн мында кибелісчілернің ибіҷегі, но ниме, хайди тоғынарзар? Піс мында ниме, ибіҷектер идіп алғабыс. Іди чӧптезіп алғабыс коллективтің. Полған на ибіҷек позының ибіҷегін чазап салған, плакаттар тимнеен, чазағлығ иді, олғаннарны тимнеебіс. Тус андағ кӧп пирілбеен, асхынах. Ниме, чандағ даа полза, піс пу ибіҷекті пӱӱн кӧрербіс, хайди пістің палалар хакас тілінең хығырчалар, чоохтан полчалар и пос сағызынаң ӱлезерлер. Варвара Павловна, сірер кӧп чыллар мында тоғын салтырзар, пос тіліне олғаннарны ӱгредіп, амды мындағ ӱнетін, мындағ хакас тілі кӱні таныхталчатханы ол ӱгретчілерге, чонға улуғ хозым полар? Я, мин санапчам, улуғ хозым. Мындағ пістің позыбыстың тілібістің, тӧреен тілібістің кӱні таныхталчатханға, ӱлӱкӱн иді иртірілчеткенінге ӧрінчем. Улуғ пілістіг ӱгретчі иң пастап пістің тілнің синін, кӱзін кӧдірер тоғыс апарған. Иң пастағызын піске хакас тілібіс хайдағ тіл поларға кирек? Тӧреен. Тӧреен тілім. Я? Так, ам анаң андар кӧрерзер. Хакас тілі піске тӧреен тілібіс. Тӧреен тіл полча, я? Вот іҷелерің, пабаларың сірерге тіл пиргеннер. Соонаң паза піс пілчебістір, хакас тілі паза хайдағ тіл. Піс хайдағ чирде чуртапчабыс? Хакасияда. Хакасияда, Хакас Республиказы тіп адалча, я? Я. Так, анаң ам кӧріңер, ол хазна, государство, я? Значит, хакас тілі піске, пістің паза хайдағ тіл ол? Ол хайдағ? Государственный, а хакасның хайди полар ол? Государственный. Хайдағ полар? Хазна тілі. Хазна тілі. Піліңер, хакас тілі, ол пістің Хакас Республиканың хазна тілі. Аннаңар прай чирде чоохтаныңар, уйатпаңар хакаснаң чоохтанарға. Хайда чоохтанарға кирексібістір хакас тілінең? Че? Прай чирде. Ол хакас тілі пістің хазна тілі пол, пірдее кинек поларға чарабас. Андағ ікі тиң поларға кирек. Пілер? Так, аның ӱзінҷізі хакас тілі. Паза хайдағ тіл? Полған на тіл хайдағ-да сӧбіреге кірче. Піс ам хайдағ сӧбіредең сыххабыстыр, я? А тіл идӧк сӧбіредең. Пілдер? Чағын тілліг чоннар тіпчебістір оларны. Чағын чоннар. А хакас тілі хайдағ тілге кірче? Тюркский. Я. Киргизтердің тӧӧй, пістің паза кемнердің тӧӧй? Чағын. Казах. Казахтар, орта. Тувалар. А вот Алтай. Я, а хайдағ тілдір ол? Пір улуғ нимеге кірче ол, сӧбіреге. 2 миллион азыра чон чоохтасчаң. Че? Че, че, че. Чох. Тӱрк тілі. Тыда. Тӱрк тілі. Орта, чахсы. Хайдағ хыйға чахсың син. Значит, піс пілерге кирекпістір. Хакас тілі ол хайдағ тіл? Тӱрк тілі. Олғаннар ідӧк хакас тілінің кибелістерін хынып хығыр пиргеннер. Хакас тілі — аарлығ тілім, анаң чоохтасхан пабам, іҷем, хара састығ хакас позым, аның тадин тиреннең пілчем. Чир чалбахта чон аймах, тӧреен чирінең аймах пасха чоохтанча, тӧреен чирінең артых паза орын таппинча. Посты аарлапчатхан кізі іҷе тілінең чоохтасча, паба, тӧӧй тӧреен кізі адының чирін саблапча. Чахсы. Тӧзінде сегір полчам, хузуримна чайалча. Уйым ағас холымда, алыстырчам тонымны, хысхызын кискен пораны, чайхазын хызыл сарығ хараны. Кізі пол. Кізі пол, пір хатап тӧреенде, чир ээзі полып пас чӧргенде, чуртаста хайдағ чил саппинча, хайдағ пурғуннар тоғыспинча, харлыхпин чолын кем ирткендір, чӱрее сыстабин кем ӧскендір. Сынап чӱрегін пузухчатса, ачииң хыринаң азыхчатса, анда даа арығ істіліг пол, аяс істіліг кізі син пол. Пу ибіҷекте тіглек стол иртче. Аның араласчылары устағдағы кізілер. Оларға чардығлығ тоғысты апарча школа устағҷызының орынҷызы Евгения Олеговна Медведева. Чоохтап пиргем ниме, пастағы письменностьтеңер хаҷан тӧстелген. Ол приказты тап пиргем, интернеттең кӧзіт пиргем, хайди ол вообще, ниме, ну, кӧрінген, я. Паза хайди пістің ниме, алфавит, хакас алфавиті, ну, алысхан. Анаң андар пістің ниме, хакас тілі, иди ниме, алфавит сыхханда, хакас тілінің ниме, кӧп книгалар паза кибелістер сыхханнар. Сағынчабыс, прай школаларда пу закон сыхханнаң сығара кӧп пасха школаларда хакас тілі ӱгреніп пастирлар олғаннар. И хайығ хайчатханнарынға хакас тіліне ӧрінчебіс, ізенчебіс. Кӧместең ағырин кӧлҷе, ниме, хакас тілін кӧп кізі чоохтанар, пілер, ізенчебіс. Светлана Васильевна, а сірер, ӱгретчілер, пілдістіг, олар олғаннарнаң хаҷан даа пу тоғысты апарарлар, че аал чӧбінде паза олаңай кізілерді хайди даа кӧдірер, пу ӱлӱкӱнге тартар оңдай паза мынаң мындар кӧрчезер бе? Ну, мин сағынчам, пу сурығ пістің хаҷаннаң турыбысхан, я. Пастағызын чоохтазыбаҷаңнар, анаң ундутыл парҷаң, ам піди кӧргенде пістің ӱлгӱлерді, тадар тіліне, пістің хакас тіліне матап хайығ салчалар. Аалда палалар хайди чоохтасчалар, паза ноо даа ниме сағыссыратча ба сірерді? Я. Уғаа сағыссыратча. Пістің мының алнында хаҷан Жанна Ильинична, пу Евгения Олеговна школада ӱгренгеннерінде, олар орыс тілінең чоохтан полбаҷаңнар, пасталығ классха килзелер. А ам килген палалар, ниме, орыс тілінең чоохтанчалар. Анаңар найлы тік, ниме, хомзындырча оларның, ну, кӱстенчебіс оларды нимедерге. Ам пістің пу клубтың школа, библиотека, піс пір тыннығ чіли, ниме, тоғынчабыс. Пір хада тоғынчабыс прай. Ам пістің пар клуб краеведение. Ам пістің андағ сағыс краеведениені тігі нимедерге, пістің палаларды ол краеведениезер алдыра, ниме, прайда пір хатап чығбасха, удаа тігі чыырға, ниме. Я, анаң андағ сағыстар пар, нимеде пістің. Темалардаң оларды хакас тіліне ӱгредерге, ниме, чоохтандырарға. Паза пістің школада удур-тӧдір пір фамилиялығлар. Олар, нимелер, туғаннар, іҷелері хаҷан даа ниме, ууҷалары, олар пір нимедең сыхханнар, а олар аны пілбинчелер, аннаңар, ниме, пістің андағ сағыс, Мария Васильевнаның, ниме, краеведениеде, ниме, родтардың нимезі, я, древоны че, нимені пастирға. Ну, ікінҷізін, ӱлӱкӱнепчеткен ӱлӱкӱнібісті ещё хоза ол нимеге, тігі чылға сағынчам, тігі чыл, ӱзінҷі чылында уже родословныйларны, мин сағынчам, пілерлер прайзы, прайзы, кемнің мында пар. Хакас чонның ас-тамааның ибіҷегінде олғаннарны чалахай удурлапча ӱгретчі Ульяна Гавриловна Домогашева. Піс хакас чонның тамағының ибіҷегінзер килгебіс, я. Чахсы. Хайдағ хакас чиистерін пызырча іҷелер? Чарбай кӱре. Чарбай кӱре. Хан. Хан. Потха. Сӱттің талған. Сӱттің талғаны итчезер. Паза. Талған хайах. Талған хайахтығ, я, кибірліг, чемеҷең синің, Варлам, хыйғаҷах. Паза. Айран. Айран, я. Ну, пістің олғаннар ниме, кӧмес чоохтап пирерге сірерге сағынчам ниме. Хакастарның, ниме, пурунның, мының хаҷаннаң сығара ниме, чиистері хайдағ, хысхызын иттең пызырчалар, я. А чайғызын? А? Чайғызын нименең? Сӱттең, я, чиистері, я, пызырылчалар, я. Орыстар «да» тіпчелер, хакастар хайди тіпчелер? Я. Я тіпчелер. Ниме, тыда чоохтанаңар. А ниме, нет? Чох. Чох, я. Сірерді ӱгредерге чарабастым. Хакас чиистерін адазам, я тізер, ах хысхырчазар, я. А ниме, хакас чиизіне кірбезе ол, хайди итчезер сірер аны? Чох, падапчазар. Чарбалығ ӱгре. Я. Я. Рассольник. Чох. Потхы. Я. Мӱн. Я. Борщ. Чох. Айран. Я. Квас. Чох. Талған. Я. Ристең пызырған каша. Чох. Миректер. Я. Я. О, чахсы. Миректер ол чындырым. Ниме? Паза олғаннар, Ульяна Гавриловна мында чарбалығ ӱгре пызыр салған. Кӧдеске суғырыбысхам, тус сандары холадыбысхам, капуста тоғырып салыбысхам, чарба урыбысхам, рис салыбысхам, ит андар алдыр салыбысхам, морковь салыбысхам, паза яблах. Татханнығ ба ӱгре, чарбалығ пол парған? Чох. Ноға? Ол чарба ӱгре нимес. Тіді? Чарба ӱгре нимес. Ноға чарба ӱгре нимес? Анда капуста. Капуста кирек чоғыл, я, паза? Морковь. Ниме кирек чоғыл? Морковь кирек чоғыл, паза? Рис. Рис кирек чоғыл, я. Чахсы, олғаннар. Изерістіре. Потхы пызырза, ниме саларға кирек? Потхы пызырзаңар, кем чоохтап пирче, Варлам? Кӧңні пар аның чоохтабызарға. Кирек ӧрің ме? Так. Андар тус салзаға. Ун, ырха. Анаң? Пызыр полза, талған. Ал, ол марығ чӧп салған. Ниме? Талған, талған, нымырт. Пу ниме чайы? Чай, харға чайы. А мында? Пу нимедір? Шиповник. А хакас тілінең? Вот, пістің хакас тілінең чоохтирға. Олғаннар, хакас тілінең ит пурун тіпчелер. Че? Ит пурун. Ну, сірер піліп алдар, я, мына, что ит пурун тіпчелер, я. Чахсы. А пу, олғаннар, ниме? Ах пас чайы. Чайы полча, я. Паза пу мында, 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 ну-ка, чысха. Варламға. Ирбен от. Ирбен оты, я, чахсы, мынзы. А мынзы? Пілчезер бе? Пу. Пу. Кӧлей чайы. Всё. Ниме тимнеп пиргем? Иттер. Пістің, я, хакастар, я, ниме, аймах пасха, я, ниме, ит пызырчалар, я. Аңнапчалар, аңҷылар, я, паза ниме, хайдағ, ниме идіпчелер? Хой идіпчебістір, я, паза мал идіпчебістір. Кир ам сосхалар даа тутчалар, я, паза. Я, хустар иді, я. А вот хой, вот, нимелер, вот, ниме чардығыдыр пу, пу нимедір, мині мындағ кӧріңер, минің холым арығ, пу чоғыл. Пу хабырға, я, хакас тілінең а мынзы нимедір. Пу, ну, пут нимес ол, сразу чоохтапчам. Хакас тілінең хайди тіпчелер аны? Сергей Алексеевич. Чода. Е, чода. Пілдер бе? Піліңер. Чода. Олғаннар кибірліг ас-тамах ибіҷеенде кӧп наа ниме піліп алғанға тӧӧйлер. Мында тізең суум-саам. Палалар хакас ӧспіктеріне тиспектерге ӱгренчелер. Хайда пістің анда хызыл ниме пар, е, чир алтында. Ирде чуртапча ол ниме. Пасха чирде чуртап полбинча ол. А нимезі прай ходыр-падыр, е, прай ниме мындағ. Чуртапча ол ниме, тіріг ниме, нимедір ол? Ағас. Нимедір? Паға. Тыда чоохтаңар. Паға. Холлары кӧп, не, піди, піди, піди. Аза ағас. Ағас. Ағас, я. Мына мында пістің сӧспектер, я. Мынзы пастағызы пістің. Пастағы чардығы, я. Чардығы. Мына мында ікінҷі чардығы. Таап аларға кирек піске. Пастағы чардығына ікінҷі чардығын таап аларға кирек полча. Я, че. Так. Чылдырыңар, чылдырыңар, хайынзар. Чылдырыңар. Тыда тығыңар. Артисттер ибіҷегінде палаларнаң хынығ айғас парчалар Галина Даниловна Челтыгмашева паза Татьяна Ивановна Асочакова. Олғаннар даа уғаа ӧткін тудынчалар. Пӱӱнгі пістің ӱлӱкӱн кӧрдек пеер алдыра айланыбызар. Тӧреен тіл талайзар аххан чарых суғ, я. Артисттерді кӧріп алабыстыр, анаң оларға сурығ пирерзер. Кемдір анда, кіріңер. Изеннер. Изеннер. Мин хомай истіг полбинчам, аннаңар хомай ӱгренчем. Піс амох сині имнебізес. Нименең ол палғалыстығ ол? Ахчанаң. Тағы имнебіснер. Мин тӧлеп салам. Че, одыр. Тастапчабыс. Талай хазында чайкалар учух чӧрче, пароход чӧрче. Синің хыринда Любовь Егоровна чӧрче. Йо, чох, чох, йо, чох, чох. Любовь Егоровна полбазын. Ол мині мағат сырынча ӱгредігі. Уроктаң тиз ӱсчем, ибдегі тоғыстар итпинчем. Хайди полза мында, одыр, харахтарыпчабыс. Пароход чӧрче, чайкалар учух чӧрче. Син читчезің. Синің хыринда Елена Иннокентьевна. Халай, халай, халай. Елена Иннокентьевна полбазын. Иди, иди, мандыр ӱгретсе, ол сығыбысса, прай иң киректі ол сорчам. Ниме поғырыбыстың, одыр, харахтарыпча. Прай сині мағат полар. Ӱзезің мағат, ибдегі тоғысты турызың. Школаң тиспин турызың. Фу, фу. Арғастарың прай парыңар. Не ахчаларың? Че. Че, пар мыннар. Че. Ай, Мирҷа, кил пеер алдыра. Хайдағ тоғыс алып аларзың? Мин мыны алып алзам, тустаахчам, пирібісчек аны. Чох, пу сарыхты айландырыбыс. Хығыр, тыыда хығыр пир. Ӱстӱнде ниме пазылған? Пу тахпахты. Тахпахты сарнир пир. Сарна пир. Че, кем олғаннар тахпах сарна пирер мында? Кемні? Полинаны ба? Кӧгеріп турчатхан одыҷах, кӱзік салып ӧс турар. Хыримда турған ол ағас, хыйға полып ӱгрен турар. О, чахсы язған, чахсы. Чарир, Полина, чахсы, чахсы. Арғас ол ағас кем полча пістің? Че, Аймир, че, одырыс пеер алдыра. Че, амды че, костюмнар киспесчер бе? Че, мин сірерге піди кизіртіпсем, че бе? Арғас ол ағас кемдір? Синзің арғас ол ағас піди. Че, син имҷі полар, че, имнепсем. Че, тағы пір чапчаң иде имне. Аха. Че, чоохта, ноға ниме идерге килгезің? Ноға килгезің? Мин школаның тискенін. Че, школаның тискенін, аннаңар чимнепсам школаның тискенін. Че. Тың тың чоохтан. Че. Синің хыринда Елена Иннокентьевна. О, че. Анаң? Че, ба? Че, ол сині ӱгредібізер, я. Сині ӱгредібізер. Чахсы ӱгредібізер, ну. Че, чарир, пістің хысхаҷах таа полза, піди кӧзіт пир. Чарир, Аймирнаң хада пістің актёр чахсы кӧзіт пирзін. Аскар, пеер кил дее, че кил. А мында сигедектер, я. Че, пу сигедектер аразында че, мына ӱс сигедек, я. Хайди сағынчазың, прай тадар чонның сигедектері бе, алай пасха чонның пар ох па? Пасха чонның пар. Пасха чонның пар. А син аны хайди сис салдың? Пасха. Пасха ол нимені? Позы, я. А пістің сигедектер, хайдағдыр сигедектер? А, хайдағ сигедектер? Сіліг хоостығ, я. Мына пістің сигедектер пасха чонның сигедектеріне харағанда пістің осы орлабыс, хоостабыс прайзынаң сіліг. Олғаннарға кӱлкістіг ойын кӧзіткен кічіг артисттер тоғыстарына чӧпсінгеннер. Хынығ полған, что палалар хатхырғаннар, и сценка мағаа киліс парған. Сигізі. Тың аңдарлдың ма? А, да. Ну, піди мағат полған, хынығ ещё полған. И мағат, что прайзы хатхырғаннар, настроениеліг килгеннер. А пӱӱнгі ӱлӱкӱн хайди санапчазар, ол кирек пе? Ну, кирек. Кемге иң пастап кирек ол? Чтоб хакас тілін ӱгренгеннер. Пос тілі пілгені, но нименең мағат? Что кізілер сині уважать поларлар. Улуғлирлар. Я. Тасхар тізең андағ ох хынығ. Мында хакас ойыннары иртчелер. Синде бе? Кӱс полар. Чоғыл. Так, а кемде? Кемде хур? Так, так. Всё. Так, сабыда полды. Так. Кем хамҷылаан, ол кізі сыхсын ам. Син хамҷылаазың. Так. Че, тудыңар, сахтаңар, кемзер. Так. Акжолник, ой. Так. Че? Сидер. Табыл, кемдедір? Мында тідің ме? Сабы, міне? Сабы. Сабы. Сидер ползын, я. Сидер ползын. Так, че? Синсічті, хынчам, хаҷан, алҷа-итче, кічіҷек палалар, прай тадарлапча. Хынчам ниме, мин орыс кізі, пірдее ниме пу сарында полбинча. Анзы мағат, хаҷан пістің. Пӱӱн сірер Паза чирінде хакас тілінің кӱні хайди таныхталғанын кӧргезер. Мында прайзы даа пос тілінең чоохтасчатса даа, пістің тіл андағ даа чирлерде улуғ хайығ кирексіпче. Тузында иткен тоғыстың салтары хайди даа полар тіп ізеніс пар.